Hyd yn hyn, dyn ni wedi bod yn edrych ar amcangyfrifynnau diduedd ar gyfer y cymydr ac ar gyfer yr amrywiant. Felly, os ni'n defnyddio ty mwyn amcangyfrif y cymydr, mi oedd ty yn amcangyfrifyn diduedd ar gyfer y cymydr os oedd o ty yn hafal I miw. Mewn modd debyg, fe o'n ni'n edrych ar sgwâr fel amcangyfrifyn diduedd ar gyfer yr amrywiant sigma wedi sgwario. Dyn ni'n gallu defnyddio'r un meddylfryd mwyn cael amcangyfrif diduedd ar gyfer cysonion, paramedrau neu unrhyw werth anhysbys arall. Enghraifft, falle fyddwn ni eisiau defnyddio yr amcangyfrifyn fi mwyn amcangyfrif y gwerth lambda, ac fydde fi yn amcangyfrifyn diduedd ar gyfer lambda os yw o fi yn hafal I lambda. Falle, fyddwn ni eisiau edrych ar yr amcangyfrifyn diduedd yw, ac fyddwn ni'n gallu defnyddio hwnna I amcangyfrif enghraifft theta. Y cwbl sydd wedi newid yw'r llythrennau. Mae'r broses yn union yr un peth. A be dyn ni'n mynd I fod yn wneud yn y fideo hwn yw edrych ar enghraifft sydd yn gofyn I ni amcangyfrif y cysonyn anhysbys theta. A dyn ni'n mynd I wneud hynny ynghyd â chreu amcangyfrifyn diduedd yn hunain. Ac I wneud hynny, mi wnawn ni edrych ar y cwestiwn hwn. Mae'r hap newidyn didor x wedi ddosrannu'n unffurf dros y cyfwng theta minus 2 I theta plus 4, lle mae theta yn gysonyn anhysbys. Cwestiwn A. Darganfyddwch gymydr ac amrywiant x. Cwestiwn B. Gadewch I x bar ddynodi cymydr hap sampl 9 ar sylwad o x. Darganfyddwch yn nhermau x bar amcangyfrifyn diduedd ar gyfer theta a darganfyddwch ei gyfeiliornad safonol. Gawn ni gychwyn yn rhan A. Dyn ni'n ymwybodol bod x yn hap newidyn didor sydd wedi ddosrannu'n unffurf dros y cyfwng theta minus 2 I theta plus 4. Felly, dyn ni'n gwybod bod x wedi ddosrannu'n unffurf o theta minus 2 I theta plus 4. Reit, gen I weld yn union beth mae hwnna yn golygu. Os oes rhywbeth wedi ddosrannu yn unffurf, mae'r tebygolrwydd bod unrhyw werth rhwng theta tynnu 2 a theta plus 4 yr un peth. Dyn ni'n medru ystyried fel y dosraniad petriol, oherwydd pan dyn ni'n tynnu llun o'r dosraniad, mae fe'n edrych fel petriol. Felly, dyn ni'n gwybod mae'r gwerth gwaelod, neu gwerth ar y chwith, yw theta tynnu 2, a dyn ni'n ymwybodol mae'r gwerth mwyaf yw theta plus 4. Ac ar y top fan hyn, ar ochr chwith, mae gynnon ni'r tebygolrwydd, a be dyn ni'n sylweddoli bod y tebygolrwydd yr un peth rhwng theta tynnu 2 a theta plus 4. Ond, ar hyn o bryd, dyn ni ddim yn gwybod beth yw gwerth theta, felly mae rhaid I ni ei amcangyfrif e. Ond mae hynny'n dod yn rhan B. Ar gyfer rhan A, mae'r cwestiwn yn gofyn I ni ddarganfod cymydr ac amrywiant x. Lle dyn ni'n ffodus yw bod gwybodaeth am y dosraniad unffurf yn cael ei ddarparu yn y llyfryn fformiwlau. Os awn ni lawr I dudalen 9, i'r adran tebygolrwydd ag ystydegaeth, ac edrych ar waelod y dudalen, mae gynnon ni wybodaeth yn fan hyn am y dosraniad unffurf. Felly, dosraniad unffurf, neu petriol, ar A a B. Yn ein hachos ni, mae A yn theta tynnu 2 ac mae B yn theta plus 4. Mae gwybodaeth am y cymydr gynnon ni, ac mae gynnon ni wybodaeth am yr amrywiant, felly medrwn ni ddefnyddio rhain I ateb y cwestiwn.
Felly, gawn ni gychwyn trwy edrych ar y cymydr. Felly, mae gynnon ni I of x yn hafel I hanner a adio b. A mae hwnna wedi cael ei gopio o'r llyfryn fformiwlau. Beth newn ni ysgrifennu'r hanner, ac newn ni amnewid yn lle'r a yr theta tynnu 2. Arwyddadio, ac yn lle'r b, newn ni'r amnewid yr theta plus 4. Os newn ni decluso hwnna chydig bach, mae gynnon ni hanner theta adio theta yn 2 theta, 4 tynnu 2 yn 2. Os newn ni ffactorio'r 2 allan nawr, felly mae gynnon ni 2 rhannu gyda 2, sydd yn mynd i newid I 1. Theta adio 1. Felly mae hwnna'n gadael ar ôl theta adio 1 ar gyfer y cymydr. Yr un modd, newn ni nawr symud ymlaen I edrych ar yr amrywiant. Mi newn ni hynny draw fan hyn. Felly mae var x yn hafel I 1 drost 12, b tynnu a wedi sgwario. Ac unwaith eto mae hwnna wedi dod yn syth o'r llyfryn fformiwlau. Gewn ni amnewid, felly yn lle b, mae gynnon ni ein theta adio 4 ni, o fan hyn, neu o'r darlun yn fan hyn, ac yn lle'r a, gewn ni'r theta tynnu 2. Felly tynnu theta tynnu 2, sy'n gyfateb I hwn yn fan hyn. Nawr gawn ni dacluso hwn chydig bach. Felly mae gynnon ni minus theta yn fyna, 2 arwydd negatif, felly fydde hwnna'n rhoi adio 2 I ni. Theta tynnu theta, felly mae'r thetas yn diflannu. 4 adio 2 yw 6. Be dwi newydd sylweddoli yw mod I wedi gadael yr arwyddion sgwar allan yn fyna. Felly mae gynnon ni nawr 6 sgwar, 36, rhannu gyda 12, ac mae hwnna'n rhoi I ni amrywiant o 3. Felly mae gynnon ni gymydr o theta adio 1, sydd be dyn ni'n ei ddisgwyl, achos mae theta adio 1 yn mynd I fod yn y canol yn fan hyn, ac mae gynnon ni amrywiant o 3. Gadewch ni symud ymlaen I ran B. Gadewch I x bar ddynodi cymydr hap sampl 9 ar sylwad o x. Darganfyddwch yn nhermau x bar amcangyfrifyn diduedd ar gyfer theta a darganfyddwch ei gyfeiliornad safonol. Mewn geiriau eraill, be mae'r cwestiwn eisiau ni wneud yw I ganfod mynegiad ar gyfer amcangyfrif beth yw gwerth theta. Ond beth sy'n bwysig yw bod y mynegiad hwn yn fynegiad teg. Mae rhaid iddo fe fod yn amcangyfrifyn diduedd. A mae'r cwestiwn yn rhoi ychydig bach o gliw I ni, fel mae fe eisiau ni I gychwyn. Mae fe'n dweud darganfyddwch yn nhermau x bar. Felly, dyn ni'n gwybod bod x bar yn mynd I fod yn rhan o'n amcangyfrifyn diduedd ni. Felly, gawn ni gychwyn drwy edrych ar beth yw x bar yn union. Dyn ni'n ymwybodol o'r cwestiwn bod x bar yn cynnwys 9 o arsylwadau. Felly, cymydr hap sampl 9 ar sylwad o x. Felly, be mae hwnna'n golygu yw bod gynnon ni ar sylwad rhif 1, adio gwerth o sylwad rhif 2, adio yr holl ffordd I fyny i'r 9fed ar sylwad. Ac efo'r holl gwerthoedd hyn,
Wedi hadio nhw, dyn ni'n rhannu gyda 9, gan fod gynnon ni 9 ar sylwad. Ac mae rhaid ni ddefnyddio hwn nawr ar gyfer ein amcangyfrifyn diduedd ni. Nawr medrwn ni ddefnyddio unrhyw lythyren dyn ni eisiau. Dyn ni wedi defnyddio ty yn y gorffennol, esgwar, fe allwn ni ddefnyddio fi, allwn ni ddefnyddio yw, ond yr unig beth sy'n bwysig yw bod ni ddim yn cymysgu lan yn llythrennau ni. Felly dwi ddim yn syniad da defnyddio x, gan fod gynnon ni x yn y cwestiwn, a dwi ddim chwaith yn syniad da defnyddio yw, gan fod gynnon ni yw fan hyn yn y dosraniad unffurf. Felly, be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i ddewis y llythyren hy. Felly, os yw hy yn amcangyfrifyn diduedd, os yw hy yn amcangyfrifyn diduedd ar gyfer theta yn y mai, I o h yn hafalu theta. Ond ar hyn o bryd, dyn ni ddim yn gwybod beth yw hy. Felly, be dyn ni'n mynd i wneud? Dyn ni'n mynd i ddiffinio hy fel hyn. Dyn ni'n mynd i ddweud bod hy yn hafalu ryw gysonyn, dyn ni ddim yn gwybod beth yw ei werthau eto, lluosi gydag x bar, wrth bod ni'n gwybod bod x bar yn yr ateb. A dyn ni hefyd yn mynd i roi cysonyn bach ar y diwedd, adio dy. Felly, dyn ni'n mynd i lluosi x bar gyda rhywbeth, ac wedyn ni falle bod ni'n mynd i adio neu tynnu rhywbeth oddi wrtho fe. Felly, mae gynnon ni c a dy yn gysonion. Ac mae rhaid i ni ddewis y gwerthoedd fel bod I of h yn hafalu theta. Felly, y cam nesaf sydd gynnon ni yw mynd. Mae I of h yn mynd i fod yr un peth ac I of c, x bar, adio dy. Dwi'm yn gwybod beth yw gwerth c, dwi'm yn gwybod beth yw gwerth dy, ond dwi'n gwybod bod nhw'n gysonion, a dyna dyn ni'n trial I canfod yn fan hyn. A gan I bod nhw'n gysonion, mae'r c yn gallu dod allan, ac mae'r dy wastad yn mynd i fod yn dy. Felly, dyn ni'n gallu ail-ysgrifennu hwn fel c, I of x bar, adio dy. Ond beth dyn ni'n gwybod yw bod ni'n gallu ail-ysgrifennu I of x bar fel I of x. Mae'n ffaith sydd angen cofio, a mae'n ffaith ewn ni nôl ato fe sawl gwaith ar y cwrs hwn. Ond dyn ni'n barod wedi cyfrifo I of x, mi nathon ni hynny lan fan hyn. Dwi'n gwybod bod I of x yn hafalu theta adio 1. Felly dwi'n mynd I amnewid hwnna I mewn. Felly mae gynnon ni c, lluosi gydag theta adio 1, adio dy. Ond dwi'n gwybod, mwyn I hy I fod yn amcangyfrifyn diduedd, mae'n rhaid I hwn I gyd I fan hyn, sydd gynnon ni, I fod yn hafalu theta. Felly mae rhaid I ni ddewis gwerth ar gyfer c a gwerth ar gyfer dy, sydd yn fforsio hwnna I fod yn hafalu theta. A dyn ni'n gallu gwneud hyn trwy ddewis y rhifau canlynol. Dyn ni'n mynd I ddewis c yn hafalu 1. Y rheswm dwi wedi rhoi c yn hafalu 1
yw dwi'n gwybod mod i mond eisiau 1 theta. Felly, os yw c yn 2, dwi'n mynd i gael 2 theta. Yn 3, 3 theta. Gan bod fi dim ond eisiau 1, mae c yn 1. Felly ar hyn o bryd, mae gynno fi, gan bod c yn 1, theta adio 1 plus d. Felly mae gyda fi nawr theta adio 1 plus d. A dwi eisiau fe'n hafal i theta. Felly be dwi ddim eisiau yw hwn yn fan hyn. Ac mwyn cael gwared ar plus 1 yna, dwi'n gallu tynnu 1 i ffwrdd. Felly, mae rhaid i d i fod yn hafal i negatif 1. Dyn ni'n mynd i tynnu'r 1 bach yna i ffwrdd. Felly, trwy amnewid yn ôl i'r hafaliad yn fan hyn, dwi'n mynd i roi c yn hafal i 1 ac d yn hafal i negatif 1. Felly, h yn afal i. Gawn ni ail ysgrifennu hwn allan i ddechrau. Gawn ni amnewid i fewn nawr. 1, lluosi gydag x bar, tynnu 1, neu fel x bar, tynnu 1. Ac os yw h yn amcangyfrifyn diduedd, bydd e o h, e of h, yn hafal i theta. A be newn ni wirio hynny nawr. Gawn ni roed e of h. Felly, gwerth disgwyliedig x bar tynnu 1. Hwna'r un peth a gwerth disgwyliedig x bar tynnu 1. Ag fel nes i nodi gynnau, mae e of x bar yr un peth ag e of x. Felly, allwn ni roed fewn y theta plus 1. Felly, theta plus 1 tynnu 1 sydd yn hafal i theta, a dyna beth o'n i moyn. Felly, mae h yn hafal i x bar tynnu 1 yn amcangyfrifyn diduedd ar gyfer theta. Mewn geiriau eraill, os fyddwn ni eisiau canfod amcangyfrif ar gyfer theta, medrwn ni ddefnyddio yr hafaliad hyn yn fan hyn. Yr h yn hafal i x bar tynnu 1. Ac trwy wneud hynny, fyddwn ni'n gallu cael amcangyfrif ar gyfer y gwerth theta yn fyna ac yn fyna. Ond dyn ni'n cweit wedi gorffen y cwestiwn. Mae'n rhaid i ni hefyd ddarganfod y cyfeiliornad safonol. Ac mi newn ni hynny ar y gwaelod yn fan hyn. Felly, i gyfrifo'r cyfeiliornad safonol, i gychwyn, mae rhaid i fi gyfrifo beth yw far h. Felly, mae far h yr un peth ac far x bar tynnu 1. Ac gan bod yr tynnu 1 yna yn gysonyn, dwi'n gallu ail ysgrifennu hwn fel far x bar, allwn ni anwybyddu'r cysonyn yna sy'n ar ben ei hunan. Nawr, y cwestiwn yw, beth yw far x bar? Ond mae'n diffiniad arall sydd rhaid ni ddysgu, ac mae'n diffiniad fydd yn codi ben eto ar y cwrs, a fi newn ni hwn mewn mwy o fanylder bryd hynny. Dyn ni'n gwybod bod far x bar yr un peth ac far x rhannu gyda cen. Felly, gewn ni amnewid hwnna i fewn. Felly mae gynnon ni nawr
phar x rhannu gyda n. Ond dyn ni'n gwybod bod gynnon ni 9 ar sylwad. Felly mae n yn mynd i fod yn hafal i 9. Ond dyn ni'n barod wedi cyfrifo beth yw gwerth phar x. Os ewn ni fyny chydig bach, mi wnaethon ni gyfrifo beth oedd gwerth phar x yn fan hyn. Felly dyn ni'n gwybod bod phar x yn hafal i 3, a fe wnaethon ni wneud hynny yn rhan cyntaf y cwestiwn, pan wnaethon ni gyfrifo amrywiant x. Felly, trwy am newid y 3 yna, mewn yn fan hyn, gynnon ni 3 rhannu gyda 9, sy'r un peth ac 1 dros 3. Felly, y cam olaf yw cyfrifo'r cyfeiliornad safonol. Felly, y cyfeiliornad safonol yn hafal i ail isradd 1 drost 3. Neu allwn ni ysgrifennu hwnna fel 1 drost ail isradd 3. A dyna ni. Cwestiwn wedi ei orffen.